Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale. Korzystając z pięknej wiosennej pogody postanowiłem udać się do Wrocławia na imprezę pod nazwą Wrocław Motorcycle Show 2025. Jest to jedna z największych imprez tego typu w Polsce i jak co roku odbywa się w hali stulecia. W tym roku na płycie głównej była okazja do zapoznania się z nową ofertą na 2025 rok takich producentów jak Harley Davidson, Honda, Husqvarna, Royal Enfield, KTM czy Triumph. Dodatkowo strefa z motocyklami zabytkowymi, policyjnymi, milicyjnymi, wojskowymi i czego tylko dusza zachciała. Miłego oglądania, zapraszam na szybki skrót z imprezy.